Sharon Gabriela Silvana Dumas dari jurusan FMIPA dengan prodi biologi dengan NIM 221011020027. Di sini saya akan menjelaskan tentang ekosistem. Ekosistem adalah hubungan timbal balik antara makhluk hidup dan lingkungannya. Pada video kali ini saya akan memaparkan beberapa hubungan timbal balik antara makhluk hidup dan lingkungannya yang berada dalam satu ekosistem yang sama. Ekosistem juga merupakan suatu tatanan kesatuan yang secara utuh dan menyeluruh antara segenap unsur lingkungan hidup dan saling memengaruhi. Ekosistem sendiri sebagai penggabungan dari setiap unit biosistem, di mana melibatkan interaksi timbal balik antara organisme dan lingkungan fisik sehingga aliran energinya menuju pada suatu struktur biotik tertentu, sehingga terjadinya siklus materi antara organisme dan anorganisme. Salah satu contoh ekosistem yang terjadi adalah capung. Capung merupakan serangga yang berperan penting dalam keseimbangan ekosistem, di mana capung berperan sebagai bioindikator dan predator. Capung biasanya hidup pada habitat-habitat seperti hutan, sawah, kebun, sungai, danau, hingga pemukiman desa dan perkotaan. Nah, capung bisa hidup di pesisir pantai hingga daratan dengan ketinggian 3000 mdpl. Nah, keberadaan capung di satu tempat dapat dijadikan sebagai indikator alami bahwa di sekitar wilayah itu tersebut masih memiliki kualitas air yang bagus dan lingkungan yang cukup baik serta bersih dari pencemaran, sehingga capung berperan penting dalam ekosistem. Contoh kedua adalah kupu-kupu. Nah, kupu-kupu berperan penting sebagai indikator suatu lingkungan. Nah, kupu-kupu dapat memberikan gambaran tentang kesehatan lingkungan tersebut, di mana kupu-kupu bertanggung jawab untuk meningkatkan keanekaragaman hayati suatu ekosistem. Sehingga, jika perilaku kupu-kupu sudah berubah dan menurunnya populasi kupu-kupu pada suatu lingkungan, itu berarti menjadi satu pertanda bahwa lingkungan tersebut telah rusak. Nah, kepekaan kupu-kupu juga sangat penting terhadap perubahan iklim dan lingkungan, sehingga kupu-kupu dimanfaatkan untuk membantu atau memantau perubahan iklim dalam suatu ekosistem. Contoh ketiga adalah semut. Meskipun semut sering dianggap sepele, namun dia memiliki peran yang sangat penting dan sangat signifikan dalam menjaga keseimbangan ekosistem dan lingkungan. Dia memberikan berbagai manfaat bagi lingkungan. Nah, dari penyebaran benih hingga pengendalian hama alami, semut adalah bagian penting dari keanekaragaman hayati. Demikian dapat saya sampaikan tentang ekosistem yang saya temukan. Kesimpulannya adalah bahwa ekosistem memiliki serangkaian interaksi kompleks yang terjadi antara komponen biotik dan abiotik. Nah, komponen-komponen tersebut dihubungkan satu sama lain melalui aliran energi dan siklus nutrisi. Nah, meskipun ekosistem tidak memiliki batas yang jelas, interaksi ini akan sangat berpengaruh. Bahkan jika satu faktor saja diubah atau dihapuskan, ini pada akhirnya akan memiliki kapasitas untuk memengaruhi seluruh ekosistem yang ada. Nah, semoga dengan adanya penjelasan saya tentang makhluk hidup yang berperan penting dalam ekosistem, kita dapat menambah wawasan dan pengetahuan kita semua. Terima kasih. Selamat pagi.